we commit to being alert, proactive, and responsive para iti delivery iti police services, to intensify crime prevention, strengthen our campaign against illegal drugs, ensure efficient traffic management, and maintain readiness during emergencies, calamities, and major events. Sir, natakal mo peace and order. So, kalito sa syudad Dalawag. So, ano plano ti sa mati paru nga paganurutan nga ipatungkol sa kas hepe? Na i-enhance mi iti coordination mi, collaboration mi iti barangays. Kaya iti community tayo, at no tumulong da nga mga identify, agi-report nga dagos ti kapulisan at natikas tagat mabrependaran tayo no anaman iti dakes nga panggap dagitay agrikrikos dito iti ili tayo nga lawag. Okay. So, mas pagitan ti koordinasyon sa PNP between barangay officials. Yes. Actually, dati coordination tayo ti barangayen, tatlo may utilize na dito barangay officials as well as barangay tanod. Kasi madlaw tayo nga dito previous shooting incidents tayo ket hanga dito iti national highway. Dikit dito medyo adayo iti national highway or main thoroughfare. So, dagiti kaming kapulisan tayo, dada iti main thoroughfare, nga agpatpatrolya dyan, ket kasapulan mi iti tulong iti barangay, babaen ka dagiti barangay tanod, nga mangpatrolya ka dagiti mabasit nga dalan tayo, nga kaya nga circle dagiti patrol cars tayo na po. So, ibig sabihin, sir, parang mas pagbalin ng aktibo, di pa nagrunda, di barangay tanod, sir. Wala po. Okay. Sir, masangwanan ti Estat Lawag iti kas barong epe. Ano iti kas mas pagitan ti kadisa iti patungpal iti dinteg trapiko ti syudad. Well, actually, year limit nga isang celebrate tayo ti Lawag ket nakita tayo awam met ti nagbaling nga problema panggap ti trapiko no man adda ket tolerable dagiti kasi nga daydaywan iti taga-sabali pa nga ili dito iti piyesta tayo. Kahit na sa uno, daywan da adutilugan. So, when it comes to traffic management and control, kayang-kaya mo't nga i-manage ako di PNP Lawag, katinulungan natin taga-traffic division kaya iti taga-Department of Public Safety. Okay. Sir, what about iti illegal drug campaigns di syudad Dalawag? Well, ongoing iti monitoring iti kapulisan tayo kadagiti drug personalities ket no ma-monitor tayo continuous iti anti-illegal drug activities da ket as matiliw dagito kasi amutemetan nga bawal iti agusar ken agikot aglako man iti illegal nga droga. Okay. Basically, ito dapat mo na nang kapalikin yung matigiti police station, aduhat pa iti drug personality, nagwarang-warang syudad sa. Adada pa ilaan yung no intay kitain ket taga-sabali pa nga ili dagito. Okay. Sir, lastly, mensahe tayo kaligit dito ka syudad, especially kaligit iya nasulimi kamar barangay ito syudad. Daw-dawat ko po iti panagtitinulong tayo nga mangkita iti linak kental na dito'y syudad tayo nga Lawag ket sapay ko may report nga dagdagos iti kapulisan tatlo ti kasta may iti police action ken police operation no ti kasta ket mapreventaran tayo man no anya man ti mapasabak nga criminality.